Croeso ato ni ganolfan gneifio Meirion ar gyfer y dydd Iau yma, lle mae'r cneifwyr hun yn arddangos eu talentau rwan. Mae'r rhain wedi bod yn cneifio ar hyd hi hoes wrth gwrs, ac ar y stondin y rhif 2 fan hyn yr holl ffordd o Iwerddon, ac wedi bod yn beirniadu yma ar hyd yr wythnos. Mae Godfrey Potterton, dwi'n cael sgwrs da iawn efo bob blwyddyn ac yn falch o i weld o'n dychwelyd. Ond cwynon bach i un o'i goesau, ond mae o'n dal ati chwarae teg iddo fo. Barry Kent wedyn, Barry Kent wedi cneifio yma bob blwyddyn medden nhw ers 1963 ynta yn y band chwys na rownd i Dalcen wedi paratoi yn drylwyr ar gyfer y gwaith. Edgar Price wedyn wrth i ochr o Benbont Rhydybeddau Cwmerfyn yn Ceredigion yn fachgen sydd wedi bod yn tynnu coes llawer iawn o bobl eraill trwy'r wythnos, a rwan mae'n gyfle i bawb i dynnu goes o mae'n gneifio'r destlys dros ben ynghyd â'i frawd John fydd yn ymwangos yn nes ymlaen. Ken Jones wedyn yn y pen draw ar 6 yn mynd i mewn ar gyfer i ail oen, rwan 2 oen sydd yn y gorlen. Ken Jones yn gyn bencampwr Cymru ac yn dal yn gneifio'r o fri fel y gallwch chi weld. Dyma ni felly, dyna ydy'r llinell i gyd ar gyfer y gystadleuaeth yma i gneifwyr dros 61 oed. Maen nhw'n cael ei galw'n veteraniaid, ond profiad sydd gen nhw mewn gwirionedd, ac maen nhw'n gneifwyr da iawn, gofalus iawn bob un ohonyn nhw. Ac mae gen nhw enw da iawn yma yn y sioe fawr am gynorthwyo'r sioe ar hyd y blynyddoedd. Dyna ni felly golwg rwan ar Edgar Price wrth i mynd lawr yr ochr ddwytha yna o'i oen cyntaf. 2 oen mae Godfrey Potterton a'i ail oen allan yn barod. Mae Mark Bwrdd Edgar Price ychydig bach yn uchel yma ar 13 o'i gymharu a Barry Kent a Godfrey Potterton sydd ar 3 a 6, yr rheini'n dynodi'r taclusrwydd i bob pwrpas y cyflymdra fodd bynnag heddiw gan Edgar Price, ond dyma ni olwg rwan. Mae fi, Edgar Price, cael ychydig bach o anghytundeb efo'r oen yna. Cofiwch, mae'r wyn yma yn ymddangos ar y llwyfan yma yn wahanol iawn i'r bechgyn yma am y tro cyntaf. Maen nhw wedi dod lawr o'r bryniau ddi ar ei mamau fan hyn. Dyma'r tro cyntaf i'r anifeiliaid yma cael ei cneifio. A'r cyntaf i bwyso'r botwm coch, Ken Jones, yr holl ffordd o'r gogledd. Falch iawn o'i berfformiad o, dwi'n siŵr. Sech chi chwys oedd i ar ei Dalcen y cael golwg i lawr yr hes ar y gwrthwynebwyr.